Tentang jiwe, ye mput ngaji leq bab-bab tasawuf. Akhir mut kenal nike kan, tao tentang jasad kance jiwe, jin kance manusie, ngerti tentang sedaq jasad, tentang kuat jasad, entan sedaq jiwe, entan kuat jiwe, aran manusie kance jin. Akhir setan niki ndeq nyaq gemes rede lamun araq eleq manusie niki yan solah. Harus selengi manusie entan nyaq tetape isiq sifat setan. Tenaran setan niki bedoen bije, anak. Lamun setan ke bije nike alus sekarang. Alam saq paling bawaqan. Mbe kenen alam paling bawaq? Alam mulki. Napi kenen alam mulki? Alam dunie. Taoq tiang pelungguh sami mangkin niki ie aran alam mulki. Sendeq teman nyampe alam mulki, Allah terlebih dahulu pentun pelungguh samin ojok alam saq lebih bawaq, eleq alam lahut, aranan alam jabarut. Nah, ketika di alam jabarut, Allah tepinaqan ke siq Neneq zirah, penjage kelambi tiang pelungguh sami. Eleq setiap alam, alam jabarut aran kelambin sultaniyah. Ye taoqn tertanemkan iman kance ketauhidan. Selesai ente alam jabarut diturunkan lagi ojok alam saq lebih bawaqan malik, yaitu alam malakut. Nah, eleq alam malakut pun begitu, tepinaqan te kelambi jari jagaq. Ar-Rawwan au As-Sairani. Ye jari kelambi ente nike. Ye ampun tepentun ojok alam mulki, alam dunie. Cuman sendeq keman dewek pelungguh samin ojok alam dunie niki transit dait bejulu. Ndeq ojok alam dunie langsung, lemaq pun lamun tiang pelungguh samin dateng ajal, ndeq langsung ojok nerake, ndeq langsung ojok surge. Transit tejulu ojok alam barzah. Irup bedoang transit tebejulu. Maraq dewek pelungguh samin transit tekeleq alam arham aran. Setelahan alam arham pindah kojok alam rahim. Alam rahim dalem kandungan dengan toaq tiang pelungguh samin, ibu tiang pelungguh samin sampe 9 bulan. Sejelo, due jelo, seminggu, 2 minggu, sebulan, 2 bulan, sampe 3 bulan, 4 bulan. Saat itulah wa yanfakhu fihi minar ruh, ye taoq tetiupan ruh pun tiang pelungguh sami, kesatuan ojok jasad eleq alam rahim. Selesailah kesatuan, ye ampun tesugul ojok alam dunie. Nikmat Allah sekediq pun ndeq naraq terlewatkan. Saq embe taoq hak, embe taoq kewajiban yang memang diturunkan ojok tiang pelungguh samin, sekediq pun ndeq naraq terlewatkan. Sedikit pun rezeki yaq terlewatan, ndeq naraq. Selapuq tetatur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mulai langan alam lahut nikmat. Entan teendeng, entan teperhatian sampe alam dunie niki ndeq naraq sekediq pun terlewatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muq sugul tojok alam dunie niki, alam mulki. Yuladu ala fitratil Islam. Sugul temalik dalam keadaan napi? Fitrah Islam. Subhanallah, ndeq tuah baiq tekariq-ariq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq makaq-makaq tuah taq jari manusie, wah bedoen te akal pikiran, bedoen te balung, bedoen te tenage, akhir lale lah eleq irup. Lupaq tojok segale sesuatu, lupaq entan te rezeki ente doang selalu ngalir, laguq merase ente ndeq tuah baiq tebeng rezeki Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemben, ye penyebab pensifat manusie eleq dalem waktu pertame kali keciptaan ruh niki ndeq naraq sifat lenge. Eleq jasad ye taun pertame kali keciptaan al-qalbu, yang di mana al-qalbu itu dikelilingi oleh empat sifat. Enget napi saq empat sifat niki, enget-enget niki. Saq pertame sifat bahimiyah. Saq kedue sifat sabu'iyah aran. Ketelun sifat syaitaniyah, keempaten sifat rubbaniyah. Embe kenen Bahimiyah, sifat bahimiyah kehewanan. Melen bekedek, melen menghayal, melen sante doang. Ndeq naraq ruen adat. Tekene ndeq ngerti. Nah, iye sifat manusie maraq hewan ini. Tesuruq lalo sadu sebeng, teperinget sadu sebeng, sirin begogok-gogok, maraq nike kan. Muri taoqn demen raos dengan, leq julu jaq tedoq. Nah, iye itu bahimiyah. Sabu'iyah saq kedue niki napi? Sifat buas, sifat ajun, sifat melen sili doang, sifat melen egois doang, sifat melen merase paling bejulu, merase menang mesaq, merase paling kenaqan. Dengan lain salaq, dengan lain ie doang mut peririq, ndeq tuah bae peririq diriq. Seakan-akan ite jari manusie paling kenaqan. Ie ruen nike sifat sabu'iyah. Nah, sifat bahimiyah, sifat sabu'iyah, saq ketelu sifat syaitaniyah. Sifat syaitaniyah niki, ibu bapak, ie selalu yaq jari impan sifat bahimiyah kehewanan kance sifat sabu'iyah, sifat buas. Ai impan niki sifat syaitaniyah. Yang pun parah gati lamun sifat setan niki, kembeqn? Azazil, iblis niki, subhanallah, makhluk yang sangat mulia, alim, tinggi derajat. Laguq makaq-makaqan tetamaqan isiq sifat setan, ngoneq-ngoneq sugul ajum sombong, takabur, aba wastakbara, waktu niaq tesuruq sujud ojok Nabiyuna Adam alaihis salam. Kembeqn? Gare-gare tame setan ojok jin. Iblis niki golongan jin. Jari napi? Manusie kance jin, ie tetamaq isiq setan. Setan no tame ndeq ojok manusie doang, laguq ie tame endah ojok dalem jin. Yang pun sombong, ajum doang jari manusie. Saq keempatan sifat rubbaniyah. Napi kenan sifat rubbaniyah niki? Angkuh, takabur. Yang hakikatnya itu namanya sifat ketuhanan. Saq kanggo sombong, hai, ndeq naraq manusie maraq tiang pelungguh sami yaq kanggo sombong. Entan tiaq ucapan alhamdulillah doang niki, subhanallah, ndeq sadar endah. Ndeq tesadar siq ucapan teniki hanya sekedar ucapan, laguq wah ndaq terpengaruh isiq sifat syaitaniyah diriq tiang pelungguh sami. Yang pun girang sombong, girang nget ajum, girang nget ujub, takabur niki sifat rubbaniyah, demen jarin sifat syaitaniyah. Ie harus telawan niki. Ruh pertame kali teciptaan leq alam lahut, wah suci, wah bersih. Laguq waktu niaq tepindah ojok alam rahim, tepinaq juluq jasad. Leq alam mulki aran kelambin tenapi jasad. Ie jari kelambin dan pelungguh niki awak niki ie jari kelambin pelungguh sami. Lamun ndeq kadu kelambi beremben, nyocok rue tependeq ndeq bekelambi, ndeq pantes. Seandin mangkin pelungguh sami ndeq bedoe kelambi, awak niki ndeq bedoe napi jarin? Jiwe. Araq telu komponen manusie, jasad, jiwe, kance ruh. Lamun dengan bedoe jasad, ndeq naraq ruh, napi jarin? Mate. Lamun manusie araq jasad, araq ruh, laguq ndeq naraq jiwe, napi jarin? Jogang. Ndeq naraq jiwe jaq jogang, ndeq naraq ruh jaq kubur taoq tirup, maraq niki. Kubur waktu tirup. Pindah ojok alam kubur, alam barzah. Ie paling bersih ruh niki laguq tepinaqan tejasad Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie jari kelambi pelungguh sami, langsung ditanamkan oleh Allah empat sifat niki. Kembeq tetaneman sifat-sifat lenge? Saq empat sifat niki, ie ampun sugul anak-anak sifat saq lainan. Eleq sifat pertame sabu'iyah, bahimiyah, sabu'iyah, syaitaniyah, kance rubbaniyah, sugul due sifat lain pelai. Napi? Girang dengan girang sili basen Syekh Nawawi Al-Bantani, ai al-ghadabu yakni al-qalbu. Lamun girang sili, bobo jari baso kene. Saq kedue, syahwat sugul eleq Empat sifat baruq niki. Sidi kance syahwat. Ai al-khinzir minas syahwah. Lamun girang besyahwat, bawi aran, ampure. Lamun girang besyahwat, lamun girang sili, bobo aran baso. Nah, sugul. Setelah niki sugul malik sifat saq lain langan rubbaniyah. Napi sifat saq sugul langan sifat rubbaniyah niki? Araq telu. Pengandikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ye jari penyedaq manusie eleq segale kehidupan teniki. Ndeq naraq artin jari dengan alim, ndeq naraq artin yaq berembe pun entan beribadah, yaq jari tuan guru, alim, ulama, allamah, yaq pacu sembahyang, pacun beribadah, pacun bersedekah, pacun berpuase, ye sin sede niki lamun yaq ndeq tao jagaq saq telu induk daripada sifat tercele eleq dalem diriq manusie yang asal usul langan empat sifat niki. Ni pengandikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, napi saq pertame, syuhhun muta'un nara. Arti napi kenen syuhhun niki? Ai syahihun, kekit. Sifat syuhhun, syahih, orang yang kikit, beduin anak, sugul langan sifat kikit niki. Araq due sugul sifat langan sifat kikit. Saq pertame sugul anaken langan syuhhun atau kikit, yaitu bakhil, pelit. Terus sugul malik sifat anak saq kedue, anak syuhhun niki, anak kikit, yaitu hasadun, dengki. Ya ampun, dengan toaq laeq lamun saq anu laloq leq bodak, wah niki kan, kepelit kikit demit, maraq niki, pelit, kikit, demit. Nah, pelit, bakhil, kikit, syuhhun, demit niki hasad. Mbe taoqn? Eleq diriq tiang pelungguh sami niki selapuqan niki. Eleq selapuq pelungguh sami araq sifat syuhhun, inget napi? Syuhhun, kikit arti. Saq kedue, ye pertame baruq niki syuhhun jari induk segale sifat lengin tiang pelungguh sami. Induknya harus entek keteh, harus setiap paksaan berembe entan, ya harus berjuang untuk mengurangi atau terhindar eleq sifat nike. Nike pelit-pelit, kikit demit dan malik. Tesuruq nyugulan masjid araq bayu nikane, ni bedeq kepeng atau apelah, padahal saq 1.000 rupiah laloq. Lamun beli cincin sampe anting-anting, ngiat-ngiat, meni aji puluhan jute doang, ya subhanallah, kebahagiaan beli. Nyugulan ojok masjid 1.000 rupiah kesekatan. Iye langan sifat. Seren tesili waktu tesolah entan besedekah, iye taoqn demen saq aran setan. Nah, induk sifat saq kedue napi? Tiba'ul hawa. Pengandikan Rasul. Maknanya, duluran ate. Saq mbe girang duluran ate niki, lamun basen pelungguh sami niki ambek. Angen tekalah-kalah gunung, pegawean ndeq naraq, ye pun menghayal, akhirnya tulul amalin pelai. Berembe jaq entan kadeq saq sugih meni bere, kemelet tek beli eni, kemelet tek beli no, kemelet macem lah, melet, selapuq tek melet. Ye doang taoqn terbayang eleq otak, terbayang eleq ate, sugul setan, ye wah tie maiq lamun imajinasian, akhir taoqn menghayal doang, ngoneq-ngoneq, ninggaq kepeng ojok bangengkeng, muq peneng tetagih bilang jelo meno. Ye sin seget otak, ye sin nyumpaq nyenaq, ye isin, ai, ye wah niki, ye pun demen setan. Saq ketelun induk sifat paling hancur, penghancur manusie saq ketelun niki, i'jabul mar'i fi nafsihi. Merasa bangganya seseorang pada dirinya. Aku, aku, aku. Lamun ndeq aku jaq, alah tie ape laloq, ndeq aku ndeq lampaq. Oh, lamun ndeq aku anu tie berembe laloq. Ye siq ajum, siq sombong ketike. Nah, ye sugul sifat napi? Ujub, fakhr, takabbur. Berge ngan kance sifat dengki. Lamun sombong, girang ngetelun ate. Lamun sombong, girang ngesili. Napi biase penyakit dengan-dengan saq maraq niki? Pertame, telih panas, sakit sedoq, semeneq sakit, kolesterol, terus ngoneq-ngoneq stroke. Nah, ye wah nike langan sugul. Lamun ndeq jagaq berembe tetinik nyaman irup ngoneq-ngoneq enggan. Dateng ngeno jok anu terus tunasan, gamaq berembe entan saq anu solah rezeki lu kesombongan. Ya gaweq doang kemales. Nah, iye penyebab niki penyebab setan. Napi baru pertame, induk sifat saq paling inti leq manusie araq telu. Syuhhun muta'un, kikit saq tetaati, beduluran lalo sifat kikit. Ni barut ngebeng, perin ngeremon julu, tendeng isiq bije jari, perin ngeremon inaq-inaq niki. Uwiq saq beng kepeng, nani saq anu ni macem bentam kamu nike kepeneng, amaq bepengendeng, aduh, aduh. Laguq sadu tetep ngebeng, ya aran inaq maraq niki. Laguq tetep lamun tebiasean, muta'un, napi kenen muta'un, saq tetaati, mun duluran care entan niki ngoneq-ngoneq jari sifat. Ye isiq jelap sakit, sakit sedoq. Lamun girang sakit sedoq, ye wah penyebab penike. Embe langan dateng sakit-sakit niki, ndeqn gemes, nggih, ndeqn yaq gemes, ndeqn yaq rede saq aran setan. Ye taoqn bait kesempatan manfaatan pelungguh sami dalem kejiwaan teniki. Inget, manusie ne telu komponen, pertame jasad. Saq kedue jiwe, saq ketelu ruh. Lamun ruh, manusie bahkan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ndeq wikan lebih entan tebeng. Firman Allah eleq dalem Al-Qur'an yang pun tentang ruh ndeq. Laguq lamun tentang jasad, araq aran kedokteran. Anatomi tu tentang jiwe, yang pun ngaji eleq bab-bab tasawuf. Akhir mut kenal nike kan. Hai jari tao tentang jasad kance jiwe, jin kance manusie, ngertin tentang sedaq jasad, tentang kuat jasad, ngertin tentang berembe entan sedaq jiwe, entan kuat jiwe, aran manusie kance jin. Akhir setan niki ndeqn yaq gemes rede lamun araq sopoq panjak kaji eleq manusie niki yan solah. Harus senlengi manusie entan yaq tetapi isiq sifat setan. Siq saking hebat tenaran setan niki, bedoen bije anak. Lamun setan ke bije nike alus sekarang. Araq laeq niki. Baik tuan, baik, baik. Taun serminan malaekat nu siq basong nike ni. Lak kamu kurang ajar lamun basong jaq penter kadu nyermin, lamun manusie jaq taun ngengat unin. Kebalik aran tong kuloq bahase. Inget masih kanak laeq. Lamun basong jaq nyerminan, lamun manusie jaq ngengat unin. Kan salaq atau. Setan niki siq saking penter, siq saking cerdas, ndeqn yaq gemes, ndeqn yaq rede, inget manusie rapet kance Neneq. Paham leq sifat-sifat niki, paham berembe entan sedaq manusie, mun sedaq jiwe, mun sedaq jasad. Maraq baruq nu bau sedaq jiwe, bau sedaq jasad. Mun pinaq anak, anak ken araq siwaq. Anak napi? Anak setan. Anak setan araq siwaq anak. Saq mbe ye? Anak setan saq pertame nike araq aran Tobrun. Mbe taq Tobrun? Inget. Niki kan ate niki. Jantung kance ate. Ye taun bekeliling. Mbe taoq ngalir? Majrid dam. Tempat aliran darah niki ye ngalir leq awak kan. Ni ye taoq pusat leq niki. Tobrun. Napi taoq fungsin setan, anak setan saq aran Tabrun? Enggaq-enggaqan, girangen gode manusie, hasut aten manusie, mun bangkitan sifat-sifat lenge manusie. Ndeqn bau engat tetanggen, lah kesolah ruen kerion nenaran tie kelon ate. Engat ruen lengon doang wah sakit ate. Engat ruen doang, lengon doang wah kesakit ate, merapah nente, isiq telon ate niki. Wah ndaq telon ate, malik kan pelengek-lengek batur. Ndeqn bau engat dengan, bareh dengan saq bedoe kerion meni entan, anting sampai ngantuk, yo meleng keno kepeng-kepeng aku, em kembe telon ate. Dengan saq tekene meno, wih, sirin bangkal baduk kan. Sirin tebangkal baduk ape ndeq? Sirin. Napi penyebapen? Baruq nike ndeqn gemes yaq rede saq aran setan. Setan bedoen anak araq siwaq, anak setan araq siwaq, salaq sopoq Tabrun. Tabrun niki ye tujuan adeqn saq ngebangkitan. Oh, ye wah tie ye kurang ajar, kesombongan, dakal saq bedoe barang, ndeq perituk-perituk, ye wah tie unin bisikan terus leq dalem aten. Ye fungsin Tabrun. Akhir lamun wah maraq niki, sugul sifat ujub, sugul sifat telunake kekit. Ngoneq-ngoneq napi jarin? Menghayal. Engkah menghayal, ndeq duluran hawa nafsu. Iya, wah, bani ngutang, dento bayah utang, kabur ojok Malaysia, kabur ojok Saudi. Leq Saudi ndeq tahan aten, main togel, ndeq ngirim kepeng, oleq-oleq tame penjare. Nah, sede wah irup, ndeq naraq ton solah jari. Ye si Tabrun niki, muq melen sili doang. Ye egois, ye ajem, sifat Tabrun. Mbe taoqan? Selapuqan. Selapuq tiang pelungguh sami araq aran Tabrun teniki. Saq kedue napi? Siq penter biase aran setan nike, bedoen anak, mun pinaq lembage araq siwaq anak, bede-bede masing-masing. Oh, ni jaq yan pacu sembahyang, ni jaq pacu ojok masjid. Laguq dakaqan pacu ojok masjid nani yaq bisikan, yaq mabuk, enem-eneman, berem, saq keras-keras, saq mebabuqan, ndeq mungkin yaq mele. Nani pacu sembahyang ndeq mungkin yaq gaweq maksiat langan zohir, maksiat zohir, maraq ngenem, maraq maling, ndeq mungkin yaq gaweqan. Ye pacu ojok masjid, pacu ngaji. Siq cerdas saq aran setan niki, adeq mane tame laguq ujupen sugul lemaq tie. Adeq en bae dateng, laguq girangan sombong, terus girang komen-komen batur. Pira yaq ojok masjid, badeq jaq kiamat, badeq lamun ojok masjid, ico piaqan muni te. Ndeq naraq laloq tande pe irup, penaran mane-mane sembahyang bilang jelo, bi maraq ite muni terus. Mutolong, mut hakimi dengan, mut hakimi dosen-dosen dengan. Akhir lupaq ate leq diriq tentang diriq teniki, ye penoq maksiat. Akhirnya napi jari merase tebangge leq diriq dengan lain nike ye lenge doang. Nah, hai jari tukang hasut, saq jari tukang hasut pertame, saq baruq kan Tabrun, kerjasama, dan khusus leq barang maraq meniki, leq ibadahan. Pertame, lamun sembahyang kan girang harus setu uduq. Lamun ndeq uduq, ndeq sah sembahyang. Dateng setan saq aran Wulhan. Harus sedaq dengan uduqen. Lamun wah uduqen sede, sembahyang pun kurang solah. Lamun sembahyang kurang solah, demen tame anak setan saq lain, jari hasut aten, akhir merase paling kenaq leq diriq dengan lain tetep salaq. Mentang-mentangen alim, mentang-mentangen pacu, akhir terjerumus ojok dalem maksiat, walaupun ndeq maksiat saq zohir. Naudzubillah. Leq uduq tame setan saq aran, anak setan saq aran Wulhan. Napi tugasen Wulhan? Leq pelungguh sami niki giranget terbayang perkare lain. Contoh, padahal nike nuduq laguq penoqan mun nendeng saq lain, mun lupaqan saq mbe wah basuh baruq meno. Wah kendeq saq ime badeq wah due kali, telu kali badeq. Ane kepenoqan bae, ngoneq-ngoneq boros sai, demenen setan. Selesin lah anu, ganggu manusie langan niki, ganggu pelungguh sami langan niki, masih terimajinasi perkare saq lain. Lupaqan waktu diriq nuduq, akhir ndeq jagaq diriq entan uduq. Zohir secare syariat memang wah sesuai entan uduq, laguq ate ndeq milu uduq. Berembe kenen ate ndeq milu uduq? Niki uduq laguq mun sumpaq batur, masih bae baruq liwat ico keno jadah, ico keno sengkel uduq maraq. Ate kene jadah, ndeq milu, kan bahaye. Itu penyedaq niki. Zohir doang solah, laguq aten subhanallah. Nah, lamun wah mauq doang ganggu pelungguh sami langan perkare bab uduq, akhir leq sembahyang, ye taoqan lebih molah anak setan saq lainan. Napi anak setan saq lainan khusus leq bab sembahyang niki? Khanzab. Napi aran? Khanzab. Leq khusus perkare uduq, giranget tepinaq was-was, giranget tepinaq imajinasi ojok lain-lain, pelupaq entan uduq, giranget berlebihan, giranget ragu. Ye tugesen Wulhan, leq bab uduq. Selesai uduq, baruq sembahyang. Wah, sukses, wah, Bulhan, sedaq wuduq pelungguh sami, karing eleq sembahyang. Pas eleq sembahyang, Allahu Akbar, kebetulan inaq icu bedoen warung, makaq-makaqan inaq icu keno niken beli rokoq, belian semamen. Allahu Akbar. Cuk, Icuk, beli rokoq, ngene. Ane, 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 peraras leq to taoqan, bareh to langan, bareh to lain berangen. Burung enget neneq, padahal niken sembahyang. Sembahyang, berdialog dengan Allah, bermuajahah dengan Allah, laguq no doang, ito no doang mun berangen. Ataupun Allahu Akbar, bangket ndeqman, be peririqin baruq. Ndeqman, bini, macem lenangen, sampe lupaq pire rekaat sembahyang. Demen setan saq aran Khanzab. Lamun wah due niki sede, muq berembe perkare-perkare irup muamalah saq lain lebih hancur. Ye ampun tame taberun, pertame saq tame nike Bulhan, kedue Khanzab. Berhasil ngganggu sembahyang, berhasil ngganggu wudu, akhir bau tame saq aran taberun, giranget sili, giranget komen dengan. Ya, memang manusie maraq nike, biase tuah girang pesalaq dengan, giranget raos batur, mut nilai dengan. Ya ampun, wajar manusie niki. Basen ulama hikmah, napi base? Manusie, tiang pelungguh sami, manusie pendose. Pendose ente pendeq, ye pendose. Ndeq mungkin persen ndeq jari malaekat. Al-insan makanul khata' wan nisyan. Manusie atau tiang pelungguh sami pendose, manusie pendose. Yang suka pilah-pilih, mut pileq-pileq dose. Pelungguh sami manusie pendose, laguq mempilih-pilih dose. Menghakimi dose dengan saq ndeq demenan isiq pelungguh. Muq anyam sipat saq nyaman eleq dalem diriq. Mut anyam dose saq demen eleq dalem diriq. Mbe kene? Inaq icuk girang telun ate sipat. Hasad, dengki. Ndeqn bau enget batur solah, ie doang bekemiq, ndeqn demen engat, macem menin raos bilang buk, begonggong-gonggong, guk, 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 menin becerite, becerite kene. Ndeqn bau enget batur kenaq, ndeqn bau enget batur bedoe saq solah. Baruq beli keriun batur, macem menin, gamaq inaq aneh. Ndeqman ekspresi wajah tubuh luar biase, subhanallah, nyerotet terus. Guk, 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 guk. Nah, niki inaq icuk contoh. Terus inaq ituk. Lamun niki, ya ajum sombong, takabbur. Inaq icuk hasad, inaq ituk takabbur sipat. Araq solah ndeq sipat niki? Ndeq naraq. Takabbur solah ndeq? Ndeqn solah. Hasad solah ndeq? Ndeqn solah. Laguq niki inaq icuk besaq biase memang telun atean, ndeqn demen bae engat inaq ituk. Baruq bedoe cincin macem munin gonggong dengan. Siq telun ate engat bedoe cincin. Terus inaq ituk niki sadu sebengen laguq. Ah, tie girang telun ate toleq tie adeqn bae, kepeng-kepeng aku halal semame ke begawean. Laguq sadu sebengen, oh, nin, la ilaha illallah. Mun ape artin? Ye sombong dengan. Jari napi makne? Manusie pendose yang suka pilah-pilih, memilih dosa yang nyaman baginya dan menghakimi dosa orang lain yang tidak nyaman menurut dia. Niki ye girang telun ate, ndeq nuah enget diriq entan dose telun ate. Akhir mun pesalaq dengan saq lain, inaq ituk saq besipat sombong. Enggaq ndeq nguning kesombong jadah tie, mudah-mudahan ton ida penlemaq sombong tie. Enggaqan dose dengan mun hakimi. Muq dose nie saq telun ate ndeq nuah hakimi. Ye masalah ate irup niki ye ndeq nuah ini akur eleq rumah tangge saling raos. Padahal nie, tie jadik enti kesombongan tie. Wah, nenggeteng dirin, "Astagfirullah, aku ni telun ate singan." Wah, kene mene, ndeq nuah sirin begonggong. Ye masalah niki. Napi penyebab? Anak setan saq aran taberun. Teromboq terus lamun girang besipat telu nate, dateng anak setan. Hai aran wusna. Hai wusna. Al wusna. Mbe taoqan niki, taoqan niki. Begantung. Bilang jelo, mbe-mbe lain begantung doang niki. Milu doang. Saq aran wusna. Napi tujuan? Napi tujuan wusna? Girangan sebar berita hoax. Girangan besumpah-sumpah laguq palsu. Lah, muke ingat, baruq inaq ito keno lah. Berasaq kejaq tie ndeq ken kepeng anu ti, nyinggaq ojok kepeng bank ngengke ngeno mulaq melihat lalu teparan sugih, ya, ras ngomong jeleng, nen raos. Padahal mun engat ruen, den wah taon asli fakte, cuman bespekulasi. Ye tujuan wusnan leq biwih. Akhir sakit tangan dengan. Ngoneq-ngoneq berase tegibah, berase tepitnah. Yang penting wah ini solah kehidupan tejari. Mut pinaqan diriq tedose bilang jelo, laguq tetep sembahyang. Laguq bilang jelo pinaq dose, maraq nike. Ndeq nuah endeng kesalahan dose pun anyam. Dengan lain bededose, mun doean adin saq, mun siliq nuah mun hakimin. Nah, mudah-mudahan begirang adin saq terhindar leq sifat setan niki. Napi entan, teberembe entan adin saq terhindar leq sifat setan niki. Baruq pire baruq nike, ndeq tao sebut selapuqn, bareh wah ise soal niki, lemaq kelanjutan silaq. Pertame, baruq gulhan, eleq udu. Kedue, khanzab, eleq sembahyang. Ketelu nike baruq aran taberun, mbe taoqn ate girangan sakit ate, pembangkit sifat dengki, pelit. Saq keempat niki napi wusna, girangan nyonyor-nyonyor niki meno. Nah, lamun empat niki doang wah ie sit sede, apalagi lamun wah gabung anak setan saq siwaq niki berembe jarin. Nike doang wah angin-anginan erup seren. Teromboq siq anak setan saq lain ujan angin. Lebih entame ndeq ujan angin doang, guntur genter jari. Sede wah jari niki. Muq berembe entah tadi saq terhindar eleq anak setan nike, anak setan. Berembe entah terhindar, enggaq-enggaq care terhindar. Wajiban diriq, istiqomahan diriq, wirid bace napi, entah bace solawat, entah bace istighfar, laguq sekurang-kurangan din kanggo bawaq 300. Yang pun basen ulama, araq leq dalem hadis-hadis niki kalimat aktsiru. Araq kalimat niki perbanyaklah. Saq termasuk banyak, araq pire jaq jumlahan ampun termasuk banyak? Apakah 100? Lamun wirid selawat 100 kali membace atau 10 kali, apakah itu sudah termasuk banyak? Ndeq, sepakat jumhur ulama, ampun termasuk aktsiru banyak niki sekediq-kediq 300 kali. Jari napi girang-girang istiqomahan diriq bace zikir la ilaha illallah 300 kali. Napi endah? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ndeq sekali due kali, 300. Tujuan napi? Ndeq tuah kewajiban 300 memang. Laguq kembeqn harus 300? Ye langan tiaq lawan sifat kebiasaan buruk isiq sifat kebiasaan solah. Dengan lamun wah biase gaweq barang solah, lamun wah terbiase, yaq tepinaq tebantu isiq Neneq jari solah. Tebantu isiq Neneq jari solah. Ya pun pepenoq-penoq, angkaq wibian niki waktu entang leq bale julun malem. Nunasan bapaq santri. Berembe jaq entat jaq petelang atau terhindar eleq sifat kekit atau girang telon ate. Ndeq tuah ndeq girang telon ate niki apapun alasan, selapuq at bedoe soal sifat. Lamun ndeq bedoe sifat nike ndeq manusie aran. Ndeq ari manusie. Singaq saq manusie ampun idap, pasti tiaq idap sifat kekit, demit. Telon ate nike saq aran sifat lenge gati. Enggaq-enggaq care sekeq bace selawat, bace istighfar. Kembeqn lamun wah biase bace selawat istighfar, ngoneq-ngoneq jari kebiasaan, ye sib tesibukan, burung em sibuk nilai manusie, burung em sibuk engat dengan sakit ate, soal ate selalu engat Neneq, selalu engat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laguq lamun ndeq biase, napi basen ulama, "Man laisa lahu wirdun fahuwa kirdun." Niki akartian nggih, ndeq pesalaq. Hai-hai saq ndeq bedowe wirid godeg aran, ya arti nike. Kembeq godeg basen ulama? Godeg ye liah. Semele-mele, girang ngoloq dengan. Lamun ndeq biase wirid, ie pun sugul sipat setan, liah, ndeq tahen atit, ndeq tao jagaq atit. Biase duluran atit, girang kelun ate, mut oloq batur, mut sakiti atin batur. Ie pun penting saq aran wirid. Memangkin kebetulan mauq bedait, adit mudah-mudahan saling doe, adit saq tao ngamal leq kehidupan teniki nggih. Sekediq-kediq mun bau wirid napi pun jua, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, selawat atau selawat nariyah atau selawat nur atau selawat tibbil qulub, selawat fatih dan selawat lainnya, atau istighfar, astagfirullah baun, astagfirullahaladzim, atau lebih belo baun, ataupun la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, atau Allah, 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 atau la ilaha illallah. Sekediq-kediq adeq tebae bace seminal minimal 300. Dan mudah-mudahan tiaq tekicanan jari panjak selalu tiaq istiqomah, tekicanan ibadah teniki ndeq hanya sekedar zohir doang, laguq batin tendah tetep selalu tiaq beribadah. Mudah-mudahan dengan pertemuan eleq jelo semangkinan niki di tempat yang mulia, eleq masjid saq mulia niki, rumahnya Allah, tekicanan selapuq hajat pelungguh sami tepermudah dalam segala urusan, fid dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillah. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kurang lebih lamun araq bahase tiang saq kurang sopan, kurang berkenan, saq salaq, ampure agung-agung sinampure, yaq ulang baruq pertegas, aran dewek niki Imam Suyadi, ndeq Ahmad niki, Imam Bapak, ampure. Imam Suyadi niki, nggih, nggih, Imam Suyadi. Adeq saq ndeq lupaq, wiq jaq gondrong, pas malem lebaran niki ketok peleng, belo gondrong ke niki. Singan saq teperintah isiq guru, akhir, ya, peleng total bulu niki. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.